Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 24 tarík januwari 2019, bicibbar. Aijjar hóboror hedlain. Rohingyar maabala cáñgoronor máre Amerikattún modot maiggé Bangladecór Foreign Secretary Cáhedul Hoke. Naypyidaw máre militaryre sapót goré buli hoói ejlasóre órdar mozin gorá giyé buli Ye Min Wingor boyan. UNor cífor hás nomainda Arkanot zai IDP kemor kessú Ruáingga ókkollói dola ói mocora. Bormár doriyar hañsalla Coast Guard force ókkol banaibólla Bormár hókumotor entezam. Bútidongor máre asé dé government hospitalor máre dabai ocúd nogorí duñrai dé komzur Ruáingga ókkolóre. Hóboror details. Arkanor máre Bormár zalem militaryye Ruáingga ókkolóre becá-becí zulúm gorónor zoriya tará bordac gorí nofarí Bangladecór máre 10 lákor uore Ruáingga ókkol aái sára loiyé maabala híanoré cáñgoronor máre Amerikar torfóttun Bangladecór hókumotoré furafur modot gorí zaa foribóu buli hoóiyoré goto hailla zibá néki Bangladecór Foreign Secretary Muhammod Cáhedul Hok hoóde híba Amerikar Washingtonor máre USAIDor administrator Mark Greenor dá, Amerikar State Political Affair Ambassador David Haley hoóde híbar lói dola óiye dé héçe modot ókkol maiggé dé hían zana giyé. Ar héndilla becá-becí Amerikar hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkoló házir óiye dé héçe ziyán néki Bangladecór torfóttun proposal diyé híanoré uitará welcome goijjé. Ar zibá néki Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina asé híbaré becá-becí cúkuriya zanaiyé, aró híbaye Ruáinggar maabala yián cáñgoronor máre becá-becí bordac goijjé ar nizor decór máre komzur ókkolóre sára diyé ar tarár maabala cáñgoribólla dec bidec loiyóre miliyóre ham goríbolla saádde híanor máre Amerikar torfóttun furafur modot gorí zaiyum buli hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Aró Muhammod Cáhedul Hok hoóde híbaye hoiyé dé ehón Arkanor máre Bormár hókumotor military loiyóre dá ziín néki Arkan Army asé hítara larái goré fán goríyoré Arkanor máre becá-becí drama ókkol gorér híanor zoriya Ruáingga ókkol wabe zonor máre fissá fori zargói. Ar Bormár hókumote Arkanor bútore ehón mockilát ókkol becá-becí óiye híanolla bóliyoré Ruáingga ókkolóre ehón aníbar hálot nóbone. Ar Ruáingga ókkolóre wapes nizaibar ar Arkanor máre hálotoré thánda banon Bormár hókumotor zimmadar ókkolór ham híanolla bóliyoré hókumotor torfóttun furafur goríyoré nizor zimmadarire adai gorá foribóu. Bormár zoriya zedún néki Bangladecór hókumote duk tokolif ókkol cóor híinoré becá-becí obar ói giyégói híanolla duniya thíyattún miliyóre Ruáinggar maabala yián cáñgoronnan becá-becí zoruri buli hoóiyoré Muhammod Cáhedul Hok hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar Ruáinggar maabalaré cáñgoronor máre Amerikar zedún néki citizen ókkol asé hítara Bangladecór fúañti asé buli hoóiyoré híbaré wada diyé dé hían zana giyé. Kintu Ruáingga ókkolóre zulúm goijjé dé híin Amerikar Lower Houseor torfóttun genocideor zulúm buli hoóiyoré héndilla fáisala goijjé. Ar híbaré zibá néki Democrat Party asé híbar torfóttun fáisala goijjé dé híanolla bóliyoré ehón zibá néki Republican Party Donald Trumpor asé híbaye kobul nogoríyoré genocide buli hoóiyoré fáisala teyaweng aijjó elan goijjé dé nái. Kintu Ruáinggar maabala cáñgoronor máre furafur duniyar fúañti añára así buli hoóiyoré cúde gale hoódde dahá zar. Ar héndilla ziín néki Bormár zalem military ókkol asé hítarra decítta ókkolór uore kanunor baáre zulúm ókkol gorédde híanolla bóliyoré dec bidecé Bormár military ókkolór uore becá-becí pressure dedde híanolla bóliyoré ziín néki Bormár bútore decítta ókkol asé hítara military ókkolóre support goré buli hoóiyoré héndilla thémoddo tóken búe buli hoóiyoré becá-becí manúic ókkol dola goríyoré goijjé dé héçe héndilla goto hailla yó zibá néki Naypyidaw Bormár razdán asé híanor máre yó ziín néki military retire officer ókkol asé hítararé dola goríyoré uggúa tóken búe goijjé dé héçe híinoré uoror order loiyóre military zimmadar ókkolór hotá mozin añára goijjí buli hoóiyoré uggúa retire military officer zibár nam néki Ye Min Wing hoóde híte media ókkolóre hoiyé dé hían zana giyé. Aró híte hoódde ziín néki añára militaryre support goré buli hoóiyoré uggúa ejlas goijjí, híba máre añárattún kessú manúic nuaibólla saiyé dé asé, kintu hoddúr, militaryr bohut thanar torfóttun zettómmare order diyé añárattún mojburan aiyóre endilla zoma óiyoré militaryre support gorí buli hoiyóre endilla thók embú ókkol gorá foijjé buli hoiyóre hoiyé dé híyan zana giyé. Híyanttú arekzone yó hoiyé dé hondilla hoilé, héndilla hoilé gom noóibo, fulice din niki Naypyidaw mare thaim ókkol asé hítara hoiyé buli hoiyóre, hoóna buli hoiyóre, héndilla gorí yó hoódde asé, kintu ziín niki Bormar military ókkol asé hítara decítta ókkolor uore insánor nogoródde héndilla zulúm ókkol goródde híyanolla buli hoiyóre dec bidecór zettómmare dóitto sar hítarare ziín niki decítta ókkol asé hítara furafur support goré buli hoiyóre héndilla hoibólla buli hoiyóre ziín niki military unsol tokka zimmadar ókkol asé hítara order diyé ar híinoré follow goríbolla ziín niki retire officer ókkol asé hítara híinoré zimmadari adai gorér ar héndilla kessú thuor ókkolóre yó order diyóre héndilla thiañ foicár lalsi diyóre héndilla power lalsi diyóre héndilla yar age yó gorá baiyé dé asé ar héndilla ziyán niki Bormar razdán Naypyidaw asé híyanor mare sówan háttán foijjonto thon ókkolor mare militaryre añára support gorí ar ziín niki Bangali ókkolóre militaryye kanunor baáre zulúm goijjé hoór híinoré añára nomani ar decór bútore military hoóde híin decór hefazotilla hítararé añára furafur support gorí, military notákile dec notákibo, dec báñgi zaibo, héen goiyóre guzori guzori hoiyé dé híyan zana giyé. Héndilla ekkán thonor mare 500, 400, 600 héen gorí héen gorí military retire officer ókkolor dá kessú thiañ lalsi goríyoré héndilla public ókkol zaiyóre dolo ói héndilla speech ókkol diyé dé híyan dahá giyé. Ar héndilla yar age yó zibá niki Wiyatu óijja asé híte yó militaryre furafur support goré buli hoiyóre héndilla thók embú ókkol goijjé. Ar UN or dá R2P zodi Bormar bútore aiyé dé óite gile Aung San Suu Kyi ye kis goríyoré welcome goijjé dé, añára guli loiyoré welcome goríyum buli hoiyóre hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla goijjé dé híinoré zibá niki Bormar senior general Min Aung Hlaing asé hítararé becá bicí cúkuriya zanaiyé, aró héndilla thók embú ókkol becá bicí goríbolla buliyóre dorhás goijjé. Héndilla 2016 baade lóti militaryr order loiyóre baruwa foijjonto héndilla thók embú ókkol Bormar bútore goijjé dé híyan zana giyé. Aró ziín niki militaryre support goré buli hoiyóre hítara guzoriyóre hoódde, hítara hoódde hondilla hoilé Arkanor mare ziín niki Ruáingga ókkolóre genocide goijjé buli hoór híin noó, héndilla military ókkole decóre basaibólla buliyóre ziín niki hóram manúic ókkol asé hítararé sáf goijjé dé híinor mare military ókkolóre añára furafur support gorí ar ziín niki dec bidecóttun decór bútoror maamalaré théngolai dibolla kucíc goré híinoré añára honóttommare kobul nogorí, híinoré añára kéngua gorí buli hoiyóre tarár speech ókkolor mare hoiyé dé híyan zana giyé. Héndilla ehón soledde Arkanor hálotoré cúndor gorí saibólla ar Ruáingga ókkolór hálot ókkol hondilla ar hítarattún ki ki zorurot ókkol híinor hálotoré cúndor gorí Arkan agagura saibólla buliyóre zibá niki UN or chief Antonio Guterres or hás kuzolle Bormalla buliyóre mokoror goijjé dé Christian Scrina Bragana hoóde híba goto hailla ziyán niki Arkanor Pokthó thonor mare asé dé Cingni Pengor dá annóiye Ruáinggar fara asé dé héçe zaiyóre ziín niki Ruáingga ókkol besára kemor mare toitta sára loiyé hítarar loi dolo óiyoré taráttun súal ókkol goijjé ar tará ehón soledde hálotor babote malumat ókkol goijjé ar héndilla fusár loiyé dé héçe uitará juab diyé dé hondilla hoilé añáráre 2012 lótiyoré Bormar hókumote dá Moge attack gorí baade añáráre gór sára bari sára banai félaiyé, añáráttun háiti loiti becá bicí mockil ói giyé goi, añára zaga zomin ziín asé híinoré séng gorí félaiyé, ar añáráre oinno mikká ham goittó noder, añáráttun ham hozzo notónor zoriya añáráttun háiti loiti becá bicí duk fair, ar añára lekáfora gorí nofarir, añára aza gorí nofarir, ar añáráre Bormar hókumote Bormar decítta nomaner, añáráre Bangali hoitó sar, ar añára hodún Bormar tháiyenta añárar koumiyotor nam Ruáingga híyanolla buliyóre Bormar hókumote añáráre Ruáingga buli hoi nohoi Bangali hoibólla kucíc gorér híyanolla añáráttun becá bicí ocánti lager. Ar añáráre nizor góror mare nizor bíçar mare nizaiyóre diyé dé nái híyanolla buliyóre añára furafuri insáf sair. Ar añárar ziín niki zoruriyat ókkol asé, añárar furar ziín niki hók ókkol accíl híinoré furafur gorí diya foribó. Ar híyanoré tuáñra duniyaré dá Bormar hókumotoré dorhás goríba buli acá gorír buli hoiyóre kemottún kessú Ruáingga ókkolé dorhás goijjé dé híyan zana giyé. Híya baade ziyán niki Aikkafor Walic farar dháke ziyán niki Monge buli hoiyóre Mog fara asé híyanor mare Mogor dá Indur kessú IDP kem ókkolor mare zaiyóre hítarar hálot ókkol malumat goijjé, malumat gorí taráttun ki ki zoruriyat ókkol asé híinor babotiyo sual juab ókkol goijjé dé híyan zana giyé. Ar híya baade ziín niki Arkanor bútore NGO ókkol asé hítara loiyó dol óiye ar zibá niki Arkan Necenal Partir dui lombor ugoda Daw Ei Nu Sein hoóde híbar loi dola óiyoré yó Arkanor hálotor babote mocowara ókkol goijjé. Mocowara gorí baade ziyán néki Bormar hókumotor torfottún Arkan Armire sáf gorí félaibolla, Arkanore kiliyarens operecon loibolla bóliyoré operecon uggúa loiyé dé híbar zoriya ziín néki Arkanor bútore manúic ókkol asé hítara becá-becí dhoror maré, hítara becá-becí duk far ar becá-becí sibiliyan ókkol begór ói giyé goi, hítararé hókumotor torfottún modot gorá óitto dé héçe ziín néki NGO ókkole modot goré híinoré dá rukí diyé, híanolla bóliyoré becá-becí mockil ói giyé goi. Ar Aung San Suu Kyi ye ziyán néki odhar diyé híanottú maní aiyé dé hókumote lorairé fosón goré dé, cántiré fosón nogoré. Ar zibá néki dhimokerasi aikon Aung San Suu Kyi asé híbaye lorairé fosón goré dé, héndilla dahá zar, héndilla duniyar kanun mutabek híbaye dhimokerasiré aní nofaribó dé híanoré tuáñr torfottún aññí mesej dito sair bóli hoóiyoré Daw Ei Nu Sein e hoiyé dé híano zana giyé. Héndilla duniya thíyar maré ziín néki Coast Guard Force bóli hoóiyoré asé híin Bormá hoóde híanor maré nái dé híanolla bóliyoré Bormár maré ziín néki bodharor hañsar doriya hañsa ókkol asé híinor maré honókkada héfazoti entezam nái dé híanolla bóliyoré becá-becí kraim ókkol ór ar manúic ókkol bekanuni ham ókkol becá-becí gorédde híanolla bóliyoré Bormár torfottún Myanmar Coast Guard Force uggúa banaibólla entezam gorér bóli hoóiyoré zibá néki Bormár bútore rasta adda taalukator babote Wenji thanattún U Thein Sin Maung hoóde híte midiya ókkolóre hoiyé dé hían zana giyé. Aró híte hoiyé dé hondilla hoilé zedún néki Bormár bútore doriyar hañsa ókkol asé híinottún becá-becí surha ham ókkol ar manúic ókkol ikkáttu ikká fargara ar nicár dabai ókkol besa kina ór ar ikkáttu ikká uániyan cisbisa ókkol esmagling gorér ar bekanuni mas ókkol dóredde híinoré kanun mutabek goríyoré hítararé sáza di faribó dé híanolla bóliyoré endilla uggúa Coast Guard bana zar bóli hoóiyoré hoiyé. Aró ziín néki doriyar kanun ókkol asé híinoré yó mozbut gorí sóoli fare fán ar Bormár decítta ókkolór furafur héfazot gorí fare fán ar ziín néki limitor baáre héndilla jaáñs gáth ókkol bañdédde híinoré yó héfazot gorí faribó bóli hoóiyoré hoiyé. Ar ziín néki kuduroti meçittún uçédde cis ókkol, tel, ges, cúna, cañdi ziín néki asé híinoré yó cúndor gorí kanun mutabek cúndor goríyoré entezam gorí zai faribó bóli hoóiyoré hoiyé. Ar héndilla Coast Guard ókkol notónor zoriya becá-becí Ruáingga ókkol Arkanottún oinno decór maré zaibolla kamiyab ói zargói, híinoré zoldittú zoldi ruká foredde óite gilé ziín néki Coast Guard Force ókkol asé híinoré Bormár bútore zoldittú zoldi lagibó dé híanolla bóliyoré añára Coast Guard Force ókkol banaibólla entezam gorér bóli hoóiyoré midiya ókkolóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar ehón ziín néki doriyar sikiyuriti ókkol asé híinoré ziín néki fanír militari ókkol asé hítara gorér ar ziín néki bodharor hañsar maré ar doriyar hañsar maré ziín néki dhiyuthi ókkol gorá foré híinoré neca song ókkole gorédde híanolla furafur noór híanolla bóliyoré Coast Guard ókkol becá-becí zoruri bóli hoóiyoré hoiyé, hás gorí Arkanolla bicí zorurot bóli hoóiyoré midiya ókkolóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín néki Ruáingga ókkol ehón Arkanor maré asé hítararé Bormár hókumotor zimmadar ókkolé dhoilla bodhoilla torika loiyoré zulum gorér. Ar héndilla ziín néki Ruáingga ókkol biyaram fori giyé goi, hítarattún dabai ocúd gorá foredde óite gilé héndilla Ruáingga ókkolóttun dhakthahana nái dé híanolla ziín néki hókumotor dhakthahana asé híinor maré zaiyoré dabai ocúd gorédde óite gilé ziín néki dhaktor odda nars ókkol asé híin yáto Bormá, yáto Mog, yáto Indu híanolla bóliyoré ziín néki Ruáingga ókkol asé hítararé cúndor gorí dabai ocúd nogoré. Ar héndilla dabai ocúd nogoríyoré taráre wafes duñrai de. Ar héndilla goillé yó ziín néki nars ma ókkol asé hítara dabai fúri nozane de héndilla rakíyoré tará gaa agagura fúri fúriyoré át théng zal zal gorí féle. Ar héndilla bicí betola ói zargoi de óite gilé taráre niyalai de, tuáñrare eçé nofaribó, tuáñra Mongdu maré zogói buli hoóiyoré héndilla juab ókkol dedde asé. Ar héndilla ehón ziín néki Butidongor govarment hospitalor maré asé de estaf ókkol ziín néki nars ókkol asé hítara becadiya Indu udda ar Mog ókkol de híanolla buliyóre, ziín niki oinno koum ókkol za hítarare cúndor gorí goré, osódi Ruáingga ódde óite gile taráre dabai ocúd nogoré, bor dhaktoror hítarare dabai dileyó híinoré cúndor gorí dabai mari node. Arekbar tará sual goródde óite gile itarare akkúa zakkúa hoóiyoré niyalai de, dabai ziín de híinoré baáre bisi féle de híano dahá zar. Ar héndilla yar ageyó indi, ar héndilla yar ageyó uggúa indur nas maye uggúa Ruáinggar maiyafuattún fua óiye híbare arekbar bicór dabai mariyóre mari félaiyé de híano héndilla yar age hóbor ókkolor mazé leikké de asé. Añárar hóbor gín saiyó de híanolla beca beci cúkuriya. Añárar hóboror muúntu saitó mone hoódde óite gile añárar YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.